21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Khua thawng chimnak kan thawk ṭhan la. Kawkreih Tono tisor pawng ah sac le KNLA phu fonh an i kap, motor pahnih a kaang. Miruak 410 cu Kyiv khuapawng ah hmuh a si. Luaikaw ah sac bomb a tlolhmi a puah ṭhan caah ngakchia pahnih hliam an tuar. Rohingya thahnawnnak he pehtlai in dirkamhtu nan ka sawm a si ahcun kan bawmh hna lai tiah CDM ketṭam pakhat nih a chim. Yisacu peng Yile Cundeta ah nihnih chung i kahnak ah sac pahleikhat an thi, pasarihnak tlawm lo nih hliam an tuar. Tlangcung Kawlrawn hmunkhat te ah chuak in sac hrambungh tiah Khuakip in ni 390nak duhlonak langhternak timi tlangtar an si lai. A hmasa bik ah Kawkreih Tono tisor pawng ah sac le KNLA phu fonh an i kap, motor pahnih a kaang. Kayin ramkulh Kawkreih Myodi lam Tono tisor pawng ah sac le KNLA phu fonh kahdohnak a chuak. April nili zinglei suimilam 7 hrawng ah fak ngai in an i do. Khualtlawng thilphur mawṭaw pahnih zong an kaang. Khualtlawng pakhat nih raltuknak a chuak, thilphur mawṭaw pahnih zong an kaang. Zeitin a si ti cu fiang in ka thei ti lo. Mawṭaw cheukhat cu an kir dih ṭhan hna tiah a chim. Kawkreih i a ummi Khahlaya 97 sakhan in hriamngan an kah len tiah khuami sin zong in kan theih. KNU nih Kawkreih Myawaddy le Myawaddy Wole mawṭaw lam hna cu hman rih lo ding in thawng an thanh. KNU nih sac ralhrang hna cu KNU Brigade paruk hmunhma in hnu ah kir ding in an chimh hna nain an kir lo. Cun ralkap thazaang tu an chap chin caah i tukdohnak hi a ni in aa peh cang tiah theih a si. Mithi ruak 410 cu Kyiv khuapawng ah hmuh a si. Russia nih raltuknak lei a buarmi zohfelnak i a bawmtu caah Kyiv a pawngkam khua hna ah mipi ruak 410 cu Ukraine nih a hmuh nain mithmuh kuttongh in a hmumi cheukhat cu thinphang thlalau in an um lio a si caah holh kho lo lak in an thinphang tiah Ukraine Attorney General nih April ni thum ah a chim. Kyiv khuapawng cheukhat hmunhma cu Russia ralkap nih an kaltak hnu ah Kyiv khua in meng 23 aa hlatnak ah a ummi Bukhara khua cu kekal ralkap pawl nih an tlaih ko nain khuami 300 cu Russia ralkap nih an thah hna tiah Major nih a chim. Russia nih Bukhara mipi an thah hna timi sawphawtnak cu Russia nih fakpi in a al. Russia ralkap hramhram thil tuahnak a ingmi khua an um lo tiah Russia nih a chim i Ukraine nih nitlaklei thawngzamh pawl nih ṭial hna seh tiah a tuah hramhrammi a si tiah a puh. Bukhara, Irpin le Hostomel khua hna ah Ukraine sihni pawl April nithum ah a voikhatnak bik an lut kho i Russia sualnak zeitluk dah a phanh timi tuak ding ah caan hlei kan herh chap tiah Attorney General Irina Venedistova nih a chim. Mit in a hmutu pawl he rian kan ṭuanṭi a herh. Atu cu mipi hna an intuarmi a tam tuk caah holh kho lo tiang in an um. Atu ruak 410 hi zohfelnak kan dih ko nain Kyiv khua sizung ah a rannak in forensic pathologist thlahpiak ding in Ministry of Health kan forhfial lai tiah a chim fawn. Ukraine President Volodymyr Zelensky nih a za leng thlahpiak kan tong. Mipi an hrem hna, an thah hna, lamcung ah ruak pawl hmuh a si, pawngkam ah bom an hmanh, miruak hmanh ah bom an tarh tiah a chim. Nitlaklei phu nih Russia cu phihkharnak a thar pawl an tuah ko lai nain cu thil tuah lawng nih cun a zat lo tiah Ukraine President nih a chim. Mipi tampi a zaleng thahpiak kan simi hi a fiang ko tiah Ministry of Internal Affairs Denys Monastyrsky nih a chim. Pawngkam ah bom thianh lio a si caah pazeizat an si cu a fiang in chim khawh a si rih lo tiah a chim. Khuami tampi zong an tlau tiah ruah a si. A fiang in cun chim khawh a si rih lo nain an tam tuk ko tiah a chim. Luaikaw ah sac bom a tlolhmi a puah ṭhan caah ngakchia pahnih hliam an tuar. Kaya ramkulh Luaikaw khua. Do-u khu sang ah April nili zinglei ah sac bomb a tlolhmi cu a puak ṭhan caah ngakchia pahnih an i hliam tiah aa khawngmi chungin hringtu nu pakhat a simi nih a chim. Ngakchia pahnih hi dum ah lente an i celhnak ah a rak tlolhmi bomb cu an hmuh i an i lenhnak in a puak i an i khawnnak hi a si tiah a chim chih. An i nuamh lio ah balhla kung pawng ah an hmuh i an va tongh caah pangakchia pahnih cu an i khawnnak a si tiah theih a si. Pakhat hi Augustine kum kua a si i pakhat tu hi cu David John Aung a si. Cu pinah a puak rih lomi bomb pakhat zong kan hmuh chep tiah khuami pakhat nih a chim rih. Luaikaw Do-u khu sang ah January le February ah khan i tukdohnak a rak fak ngai. Mah lio caan ah khuami hna cu a himnak ah an rak zam hna i atu hnu a daih deuh hin cun an inn ah an vun kir ṭhan cio cang hna tiah theih a si. Kaya ramkulh ah sac nih uknak a lak hnu hin March ni 31 tiang ah hin khuami 147 an nunnak a liam cang tiah KPPF nih April nikhat ah khan thawngthanhnak an tuah. Rohingya thah nawnnak he pehtlai in dirkamhtu nan ka sawm a si ahcun kan bawmh hna lai tiah CDM captain pakhat nih a chim. Thonghnih 17 lio i Rakhine ram ah sac ralkap nih Rohingya miphun va thah nawnnak he pehtlai in dirkamhtu nan herh cun a dikmi ah kan dirpi hna lai tiah Rakhine ramri rian a rak ṭuan balmi Captain Nemiu Tat CDM a lutmi captain pakhat a simi nih RFA sinah a chim. Rakhine ram ah ramvathenh tlangtar bunh in sac nih Rohingya miphun cihmih timh in lainawnnak a rak tuahmi le atu i Kawlram ah a cangmi rammi serhsatnak he aa lo tiah a chim. Rohingya lio ah khan cun mah miphun le holh zong aa dangmi an si caah rian rak ṭuan zong ah kan tuah ngam deuh. Atu khuapau dothlennak tu hi cu miphun zong aa khat, holh zong aa khat, kan biaknak zong an i khat len i mah cu aa khat dih komi cung i mah tihin ṭuan ngam hi cu a rak i dang tuk hrim ko tiah a chim chih. Rohingya miphun cungah sac ralkap nih an rak tuah todan hna hi sualnak kan tuah lo ti phun le khuaruahhar zong um loin lunghmuih ngai in an rak um cio hna. Sac nih an tuahto hna ruangah Rohingya miphun cu tam tuk te an rak thi i Varal lei ram simi Bangladesh lei ah sing sarih leng an rak zaam hna. Mah ah hin miphun nih thahnak timi genocide timi hi ka tuah lo tiin a el len zongah fiang tuk in a lang cangmi a si. CDM Captain Nemiutat cu Rakhine ram Titawng peng i number 233 sakhan ah ṭekkhuai hmu in rian a rak ṭuan balmi a si. Kum sarih chung a rak ṭuan. 2016 in 2017 i Rohingya miphun tlaih le thah an rak ton hna lio ah khan eiding, kuan le thilri chantu in sac rian a rak ṭuan balmi a sinak zong a chim chih. Ralkap rian a ṭuan hi kum 33 chung a si. 2021 November ni 24 ah ralkap rian in a chuak i CDM a lut. December ni 14 ahcun a himnak hmun ah a phan cangmi pakhat a si. Yisucu peng Yile Cun Deta ah nihnih chung i kahnak ah sac 11 an thi, pasarihnak tlawm lo nih hliam an tuar. Magway ramṭhen Yisucu peng um Yile Cun Deta lei ah a hungmi sac le PDF fonh karlak ah kahdohnak a chuak. Nihnih chung i kahnak ah sac 11 an thi i pasarihnak tlawm lo nih hliam an tuar tiah Myaung peng PDF le venhimnak phu CDSOM nih April ni thum April ni thum ni thla telh in thawng an thanh. Sac nih April nihnih thawk in Yisacu peng Yile Cun um Shuihlan, Milawng Cun, Phiubu, Zayat Ni khua le Myaung peng Mitsung Minhlah khua hna ah ke raltuknak hmunthum in an rak luh caah PDF he kahdohnak a chuak. Yisacu peng le Myaung peng ah PDF 22 phu fonh nih raltuknak a rami sac cu an kah hna i April nihnih kahdohnak ah sac pali le April nithum ah sac pasarih an thi i pasarihnak tlawm lo hliam an tuar tiah CDSOM in theih a si. Tihni zongah Yisacu peng Phiubu khua um inn 57 sac nih an khangh i khuami nu pakhat zong an thah. Mah kahdohnak ruangah Yisacu peng le Myaung peng um khua pawl khuami 200 leng ral an zaam. Sac nih April nihnih thawk in Yisacu peng Yilecun Deta um Shuilian, Milawng Cun, Phiubu, Zayetni khua le Myang peng Mitsung Minhlah khua chungah hriamngan in an kah. Khuachung inn le phungki inn zong an khangh dih. Khuami hna tlaih in ralphaw ah hmannak le thahnawnnak pawl an tuah tiah CDSOM nih thawng an thanh. Tlangcung Kawlrawn hmunkhat te ah chuak in sac hrambungh tiah khuakip in ni 390nak duhlonak langhternak. Sakan ramṭhen Yinmapin peng nichuahlei le Salinci peng chaklei um khua hna i fonh in sac dohkalhnak langhter in ni 390nak cu April nili ah an tuah. Tlangcung Kawlrawn hmunkhat te ah chuak in sac hrambungh usih timi catar i tlaih in an aupah in lam an zawh. Khuakip in duhlonak langhternak cu 2021 March ni 9 thawk in rak tuah a si tiah Mizzima thawngzamhnak in theih a si. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.